Oke, ini loh rahasia agar kedap-kedip semua tulisan ini serentak gitu ya. Nah, biasa ini kebanyakan kan biasanya paling pakai yang seperti ini ya, overall. Lalu nah bikin seperti ini gitu kan, atau kayak gini. Nah, kalau bikin seperti ini kita repot nih, satu-satu harus kita bikin overall animationnya, kita pilih satu-satu. Nah, ketika kita pilih satu-satu, saya pilih ini. Nah, ini biasanya kedap-kedipnya itu nggak imbang gitu loh. Nah, coba kita play. Ini saya pakai ya. Nah, nggak sinkron gitu kan, nggak sinkron ya. Nah, jadi overall animation ini tidak kita pakai ya. Di sini juga tidak kita pakai, semuanya tidak kita pakai. Nah, jadi bagaimana supaya kedap-kedipnya ini serentak? Nah, teman-teman tambahkan layer background putih. Oke, bentar. Tambahkan layer background putih. Nah, udah ya. Oke, kemudian backgroundnya ini kita perlebar, tutup semuanya. Loh, nggak kelihatan dong logo-logonya, tulisan-tulisannya. Iya, emang nggak kelihatan gitu loh. Tapi nanti kita overall animation kita pakai seperti ini. Nah, jadi serentak semua logonya, kedip-kedipnya itu jadi serentak, gitu kan? Oke, udah bisa ya. Lalu kita save, klik tombol bagikan yang ada di sebelah kiri. Oke, lalu kita save to gallery. Nah, perhatikan di pojok kanan atas ada titik 3. Nah, ini kita klik, ada change bitrate. Nah, change bitrate ini kita pilih. Kalau yang belum di ini biasanya seperti posisinya seperti ini loh. Nah, biasanya seperti ini. Lalu kita maksimalkan. Oke. Setelah kita maksimalkan, lalu kita pilih Full HD atau yang HD-nya. Kalau saya pilih Full HD gitu ya. Nah, selama exporting project, teman-teman tidak boleh pindah ke aplikasi lain. Harus tetap berada di proses ini sampai proses exporting projectnya ini selesai. Ya. Jadi memang harus bersabar. Kebetulan ini ada 35 detik lagi, ya cukup bersabar sajalah. 35 detik. Ya. Oke, udah mau selesai. Jadi tinggal kita klik oke. Ya. Kita klik oke. Kalau play berarti kita memainkan, kalau kita share berarti kita kirim ke aplikasi lain, kita oke berarti sudah tersimpan. Nah, ini di bagian sini sudah tertera ya. Ekspor. Kita kembali melihat hasilnya di galeri. Demikian.